Waspadai, sekarang juga Gunung Merapi meletus mengarah ke Kali Kerasa. Kali Kerasa, mengarah ke Kali Kerasa Ngebeng. Bebeng. Mengarah ke Kali Kerasa Bebeng. Diperkirakan arah hujan abu arah mana ini? Barat Daya ya. Arah barat daya hujan abu, udah mulai hujan abu. Ini bersama dengan Bapak Dolop. Bapak Dolop. Memantau dari Bego Pendem. Demikian.